Mi nombre es Daiber Fagua, Yo soy Camila Cáceres, cofundador y actor del colectivo Fogata Icha. un colectivo, un laboratorio de teatro itinerante con docentes, estudiantes, artistas empíricos. Vamos a presentar la obra que se llama Podesdear, con acrobacia, música en vivo, malabarismo, interpretación de máscaras. Es una obra que integra una trama principal en la que hay dos presentadores que han sido contratados por el señor primer ministro. La función de estos dos presentadores es mostrarle a un grupo de extranjeros el territorio y lo van a hacer a través de 4 relatos, cada uno con una historia distinta. Los invitamos a que nos acompañen estos 3 días, a que disfruten de esta función y que pasen la voz, compartan en familia ese momento. Una palabra define Podesdear. Tragicomedia. A ver, defíneme tú en una palabra. Crítica. Es verse a través del espejo. Un saludo para la Fundación Arteficial.